Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ssalamu ɛlikum, ahlan wa sahlan bikum. Donc, ass-agi, nebɣa ad nehder ɣef taddart. Ça veut dire, chaque yiwen deg-neɣ yesɛa taddart, neɣ quartier, neɣ lḥuma, kul ḥedd amek i s-yeqqar. Nekkini bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef taddart anida i teɣli tmetti-k. Donc, akken i s-neqqar s taɛrabt, Masqaṭ Ra'sika, neɣ s tefransist, le village natal, ton village natal. Donc, nekkni merra-nneɣ akken ma nella, kul yiwen deg-neɣ yesɛa une région, neɣ taddart, neɣ quartier, neɣ lḥuma, anda i ilul. Donc, malheureusement, taggara-agi llant tteffɣent-d kra n leḥwayeǧ deg Facebook, deg TikTok, neɣ deg YouTube, de dire belli nekki taddart-iw, bɣiɣ ad kkiteɣ taddart-iw, taddart-iw ur teɛǧib ara, mačči d taddart-inu. Donc, à chaque fois, on parle ainsi. En oubliant comme quoi c'est notre village, c'est notre quartier, d lḥuma-nneɣ, neɣ d taddart-nneɣ. Donc, bɣiɣ ad ken-d-iniɣ belli Masqaṭ Ras, il est vraiment très important dans le monde entier. Kul tamurt, kul anda truḥeḍ, anda tebɣuḍ tiliḍ, ad k-inin anda teɣli tmetti-k, ansi d taddart-ik tanaṣlit, anda telliḍ, wanisa-k. Truḥeḍ ɣer Marikan, neɣ Kanada, neɣ Fransa, neɣ l'Europe tout entière, neɣ l'Asie, neɣ ɣer l'Afrique, ad k-inin wanisa-k, toujours, toujours ad s-tabaɛeḍ wanida i teɣli tmetti-k. Akken yebɣu yili lḥal, anda tebɣuḍ truḥeḍ, anda tebɣuḍ tawḍeḍ, deg niveau, neɣ deg leqraya, neɣ deg lefhama, neɣ deg lɛeqliya, toujours tesɛiḍ taddart-ik tanaṣlit, toujours tesɛiḍ anida i teɣli tmetti-k, neɣ akken i s-qqaren s taɛrabt, Masqaṭ Ra'sika, neɣ akken i s-qqaren s tefransist, ton village natal. Donc, bɣiɣ ad ken-d-iniɣ, notre village natal, tewwi-d ad s-nefk azal d ameqqran. Parce que wacu? Taddart-nneɣ din i d-nekker, din i d-nlul, dinna i nella, din i nɛac lejdud-nneɣ. Donc, d lḥaǧa i tewwi-d ad s-nefk azal d ameqqran. Tewwi-d au lieu ad tt-nkritikiɣ, au lieu ad s-nini diri-tt, au lieu ad s-nini mačči d taddart, au lieu ad s-nini tlaq ad kkiteɣ taddart-inu. Normalement, c'est au contraire. Normalement, c'est toi qui vas défendre ton village, quoi qu'il en soit. Donc, ad tdéfendiḍ ton village, amek ara tdéfendiḍ ton village? Amek ara tdafɛeḍ ɣef taddart-ik? Taddart-ik tewwi-d ad s-txedmeḍ ayen lɛali. Donc, réellement, seg ameqqran deg-neɣ, neɣ merra-nneɣ, nebɣu ad nzuxx s taddart-nneɣ, ma tesɛa lḥaǧa lɛali, s lɛar taddart-iw akka. Neɣ illa lɛebd-inna n taddart-ik, ifaz, neɣ ilḥeq anda kra, s lɛar d mmi-s n taddart-iw. Donc, d'un côté, tebɣuḍ ad tzuxxeḍ, parce que c'est quelque chose qui est en nous, atan zdaxel-nneɣ, zi-neɣ. Nebɣu ad nzuxx s taddart-nneɣ, neɣ lḥaǧa n taddart-nneɣ, nebɣu ad nzuxx yis i uberrani, neɣ i lɛebd-nni i izedɣen autour taddart-nneɣ. Donc, je vais ajouter, taddart-nni, Masqaṭ Ra'sika-nni, anda teɣli tmetti-k, neɣ ton village natal, tu dois le défendre. Le défendre comment? Donc, ufan Rebbi, ad tili une bonne entente entre le village. Donc, entre les personnes du village, ad tili une bonne entente. Akka, neɣ deg le quartier-inek, neɣ deg isem-is, ad tili isem-is le respect, leqder, lḥerma, gar lɛibad-nni. Donc, lɛibad-nni, tewwi-d ad ilin bien, la première des choses. Umbeɛd, ma truḥeḍ ɣer wayen yetnin, pour ad tesɛuḍ abrid lɛali, ad tesɛuḍ abrid lɛali, ad tesɛuḍ lǧameɛ lɛali, ad tesɛuḍ un primaire lɛali, ad tesɛuḍ timeqbert lɛali. Mais s wacu? S kečč, s wayeḍ, s wayeḍ, s wayeḍ, s wayeḍ. Chacun de vous défendre son village, ad tesɛum annect-agi, ur tesɛum ara. Donc, ayen diri deg ugar-nwen, donc ad tilim toujours d lḥaǧa ara tdéfendim i taddart-ik, bac ur tkerheḍ ara taddart-ik, bac ur teqqareḍ ara mačči d taddart-agi, oh, dayen ɛyiɣ taddart-agi. Il faut avoir un esprit de défenseur de son village, ad tdéfendiḍ taddart-ik, ad tḥarbeḍ ɣef taddart-ik. Donc, bac ad tḥarbeḍ ɣef taddart-ik, ilaq ad tili lɛali-tt. Bac ad terreḍ lɛali-tt, bac ad s-txedmeḍ ayen lɛali. Lukan chacun de nous ad ixdem ayen lɛali ɣef taddart-is, taddart-is teqqel d taddart lɛali. Ad teɛjeb i wid-nni, ad teɛjeb i winna. La ruḥeɣ ɣer taddart flani, la ufiɣ-ten ttemɛawanen gar-asen, la ufiɣ-ten xeddmen isem-is, la xeddmen volontariat, la ttemɛawanen akka, asmi ara tili lǧanaza, la. Donc, c'est quelque chose de bien. Tfehmeḍ? Donc, kečč daɣen ad tebɣuḍ que ḥedd yetnin ad ihder taddart-ik, win lɛali. Bac ad ihedder wayenni f taddart-ik s wayen lɛali, tewwi-d kečči ad tqumeḍ s taddart-ayi-inek. Kečč ara tt-iḥadren, ur d-yettas ara wayenni ad k-tt-iḥader. Donc, ad s-txedmeḍ si wayen lɛali. U ad tessiyiḍ ad tjemɛeḍ lɣaci amek ara d-ixdem ayen lɛali i taddart-ayi-inek, parce que aql-ikum tettɛicem merra-nwen lwaḥi en communauté deg taddart-nni. Donc, ma yella yiwen ça va pas deg taddart-nni, normalement taddart merra ad tili ça va pas. Donc, ma yeḥzen ḥedd din deg taddart-nni, tella lǧanaza, neɣ yemmut un jeune akka, isem-is, taddart normalement merra ad teḥzen parce qu'il fait partie n taddart-nni. Akken i s-neqqar, c'est une perte pour taddart, mačči uniquement i famille-ines. C'est un exemple de décès, neɣ ce qu'on appelle lǧanaza. Donc, awufan n Rebbi, ad ndifendi taddart-nneɣ, ad nxedmet ayen lɛali i taddart-nneɣ, ad nemɛiwnet akken merra deg taddart-nni, bac ad tili taddart-nneɣ lɛali-tt. Chacun de nous doit défendre son village. Parce que le village-nni, ma akken d truḥeḍ, ad k-inin taddart-ik, ton village natal, deg Marikan, ton village natal, par exemple, zedɣeɣ deg Taɛzibt, taddart-iw n Taɛzibt, n Taɛzibt Lḥedd, Lxems Umeɛraḍ. Donc, chaque fois, c'est comme ça. Donc, la commune-inek, la wilaya-inek, la région-inek, ainsi de suite. Donc, en commençant toujours par taddart-ik, mmi-s n taddart-iw, neɣ taddart-iw. Donc, annect-agi bac ad txedmeḍ ayen lɛali i taddart-ik, ilaq ad tili toujours des rencontres entre villageois. Ilaq ad ilint des associations culturelles, sociales, sportives, kul yiwen yebɣa ad izuxx s lvillage-ines, si lɛar nesɛa un club lɛali, lɛar lclub-nneɣ ara akka, lɛar mmi-s n taddart-iw ara akka, lɛar nesɛa lǧameɛ ara akka, lɛar nesɛa limam lǧameɛ d axlaf, yessen ad d-issefhem, yessen ad d-iqra, yessen ad d-iɛad. Donc c'est toujours kul yiwen seg-neɣ yesɛa-tt, yebɣu ad d-ihder ayen lɛali f taddart-is. Mais malheureusement, nettaf autrement, autre chose deg tuddar-nneɣ, niɣ nhedder siwa ayen diri f taddart-nneɣ. Bac ad ikkes ayen diri-agi, ilaq ad nexdem ayen lɛali. Donc, ma yella iqwa le mal, bien sûr, ad yili toujours le mal. Mais ma yella le bien, donc, ad iqwu le bien, ad iqwu lxir deg taddart-nni, ad iqwu isem-is wayen lɛali deg taddart-nni. Donc, awufan n Rebbi, chacun de nous doit défendre son village au lieu de le critiquer, au lieu de qqar ayen diri fell-as, au lieu de dire je vais quitter ce village, au lieu de dire nekkini taddart-iw ur teɛǧib ara, nekk taddart-a kerheɣ-tt, nekk taddart-aya. Awufan n Rebbi, ad nxedmet ayen lɛali i taddart-nneɣ, s wacu? S unejmuɛ, s lmufahama, wa ad icedd lḥeqq-is, wa ad iɛlem isem-is, bac ad nesɛu taddart lɛali. Akkagi, donc, baxir ma sɛiɣ, voilà l'objectif n tedwilt s wass-agi, bɣiɣ ad ken-d-hedreɣ beaucoup plus f taddart, f lxir i twidad-im akka deg taddart, twidad-im akka Luziɛa, par exemple, twidad ad ilin des tournois bac ad jemɛen les jeunes n taddart-nni, twidad ad xedmen leḥwayeǧ lɛali bac ad jemɛen taddart-nni. Donc, awufan n Rebbi, yiwen ad iqqim, ad idifendi taddart-is s wayen lɛali. Nessaram-awen ayen lɛali deg ddunit-nwen, deg taddart-nwen, deg quartier-nwen, deg lḥuma-nwen. Ad kenwi aɛṭikum ṣṣeḥḥa i ɣ-d-ifkan tameẓẓuɣt ass-agi. Ncallah abrid yetnin daɣen ad nehder f wayen yetnin. Portez-vous bien. À la prochaine, ncallah. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant.